onye no muntu owamwire ng'ane gasi ya Nyasaye okora ti ayikore no moyo bonsi no kuri gikibese digichinchira chinde kegera umuntu buno yomaite kuragirwa nkoro Frida. Yes. Actually tokoranga abanta gusabanta bange butwarire babere baguchakia chikanisa bakonyaranga kirenga kyabo no gusangereria sadaka because umaite baguchibato batumika korenderia batanga toa ndugu toa dada banyaranga montawe kombi oirire sadaka yonsi yetegendira tanga no yari arotindi kuri lunch diganyire sadaka lakini kwanyaranga abarandi abangi niko babwatekirenga kigusangereria chibesa kwanyaranga nigo bakunena nakyo kwanyaranga ebintu ebingi byabiri bigokoreka nase chikanisa bakaba abegeno basinyirenga ninkikeri bakwegena bakanyaranga squeeze abantu mitanda bagotabanga I didn't left church. Sikuacha Mungu, I only left church. Bakonyaranga abantu abange batigire kugenda ikanisa. Bago sinyunga nkibinde bikale bakorekana umutora abato kwegena. Lakini kulendenga abarandia ekana mo mubwate misangerekana ogali ene kyanga ngo tole mole chinkoro. Alo chenga fade weekend twalenge na erega igabe tenga aote bangam. Kano embara bomba chikogambi gwekina mbago ya kuboliwa nga embere moto wakoete ngikotari ko yekorera igonga bali bo batekirenga ngane kirenga gyukori kicibesa senchirindoke. Yes Frida asinge nchiko biro kwanire ngane yoko gende kanisa. Yes ne to koranga kegori kia rero ni gorera abantu bagore chi TV chibwate mbaka YouTube ono batenga kanisa lazima Nyasaye gakuriye enkoro obuyambo rubyo kwende kanisa Frida. Obuye bwo kwende kanisa nga ngotwaro rukubwatana abamino bali mo gusangana barabo umaito muikomo cyane bagatebanga ekero muiko gwika ngokora simura so musangerekano ngase babere batatu bare basangerekante Yesu nwaroro. Yes Frida naende kero konyoranga oraebieka naende kwirusa na neri asobo muburia bwabeginwa niyo konyoranga